abantu muri hanze mubibona gute? Perezida Ndayishimiye c'est un don. Ni don Imana yahaye igihugu. Hamwe abakristo bamusengera hama Imana ikamuha kuramba ikamwongera na manda nyinshi zishoboka kugira ngo akomeze gukora ibyo akora. N'igitangaza ariko arakora ibikorwa byiza gusa arakeneye une équipe strong ifise umutima nk'uyu. Numva no mbaza ni nyakubaho ni nutaba kuri pouvoir bizogenda gute? Uri kurategura bigenda gute? No kugira afise umutima wo gukunda igihugu kandi oya no kuvyumva bavyumva nabe abantu iwacu ni mwijuru ariko ndantanda aha naho Imana yadushize kugira ngo tuhateze imbere twiteze imbere kandi tuhateze imbere kandi niho turi. Uyo wumva perezida Neva uko avuga wumva ari umugabo yiteguye no kwitangira igihugu ciwe. Ibi byose bivuga ngo turafise igikorwa twokora twokwigisha abantu bakigishwa hanyuma abantu nabo bagatangura kumobiriza abantu bakakunda igihugu. Ico gihe rero bagikunda nuzo uzokwiyumvira kugenda bavuga mu kirundi ngo akanyoni katagurutse nikabone menya uyo bweze. Bivuga ngo wogenda ukiga iby'abantu ukagaruka ukavyinvestisa ngaha. C'est possible. Uyu munsi umurundi donc ari hanze ni kuti ushobora kuba nko ambassadeur w'igihugu ciwe no ku represent igihugu. Nabivuze ni kubanza gukunda igihugu hanyuma ntugikritike ntugitukishe hanze kuko ibihugu byose bafite faiblesse yabyo. Naho uyobona amakosa mu gihugu iwawe ntayavuga hari mbega ndakubwira iyo ubona amakosa yiwanyu ura expose wibaza ko iwanyu mu nzu ya so na nyoko hata amakosa arimo none kubeko utabisohora byogenda gute kugira ngo donc nk'umurundi wese yumva akwiye kuba nka Gasore yumva akwiye kuba nka Ndadaye yumve akwiye gukora igishoboka cyose Burundi bugira icyo. Okay, yes. Kongera kuramutse cyane twikaze cyane ni yomvisha nyuma bipfuriza amahoro y'Imana n'abantu amagara meza n'amafaranga. Navuze nipfurije Pastor Jacques. Amen, murakoze. Yego pa. Homme du changement. Twikaze kandi munagere munaramusa kumara bari kwadukurikira. Murakoze gose ndaramukije abatwumva cyangwa azotwumva. Amahoro y'Imana abane nabo. Murakoze. Pasteur muba mu gihugu ca Norvège. Yego. Iruhame y'ubu pastor mu dukundire gato tuvuye kujanye na patriotisme. Yego. Patriotisme. Kiriya gihugu murimo ni igihugu giteye imbere. Yego. Sinzi uko biri kose ibihugu byayo byose birafite ibyo bisenga mu ncanye abantu bose barasenga. Mugabo kuba kiriya gihugu gitunze. Yego. Kuba icu Burundi kikirondeza mu iterambere donc kiri mu nzira y'iterambere. Itandukanye ni hari abatunga kubera iki ngaha kijyobera iki. Ni question vague. Il nini allons dire. Ibihugu by'Uburaya turetse Norvège gusa tutavuze Norvège gusa ibihugu by'Uburaya barigishijwe gukunda igihugu. Bigishwa gukunda igihugu bigishwa gukora batarindiriye ibiva mu maboko ya leta kuko leta n'abanyagihugu. Nico gituma umuntu wese akora kugira ngo ateze imbere ayiteze imbere kandi yateze imbere abandi ateze imbere leta. Exactement kuko igihugu ni twebwe. Ego rero gukunda iyo patriotisme gukunda igihugu icyambere hanyuma ugakunda no gukora utarindiriye ibiva mu maboko y'abandi ukababazwa nuko utabikora produiza kugira ngo n'abandi batere imbere. Gukunda niyo patriotisme ni iki? C'est se donner pour les autres, non? Kubaho ugakora kugira n'abandi babeho kandi bakore nabo babesha abandi. Niyo patriotisme mu ijambo rimwe. Uri pasteur. Inyigisho zonga wewe wakuringa, inyigisho zonga urazizi. Cyane gose. Zahariya urazizi hoho urazitanga. Yego. None ko ngahari inyigisho nyinshi zitubwira yuko iwacu ari n'ijuru. Eske iburayi naho nuko bavuga none kuko tuvuze ko iwacu ari n'ijuru ucumeye ntacyo dukwiye gukora kwisi. Oya no kuvyumva bavyumva nabe abantu iwacu ni mwijuru ariko ndantanda aha naho Imana yadushize kugira ngo
tuhateze imbere twiteze imbere kandi tuhateze imbere kandi niho turi rero mbere yuko tujya mu ijuru reka tujya mu ijuru nuko abantu tuzaja mu ijuru hanyuma ariko twokora iki kugira ngo twiteze imbere kandi duteze imbere n'abandi ego rero nibaza ko ari ivyo patriotisme ni ikintu kinini ariko twohamiriza abantu gukunda d'abord igihugu je nibaza ko kenshi biva no muri programme y'igihugu bakigishwa abantu bakigishwa gukunda igihugu bakigishwa kucitangira hanyuma amashengero akigisha abantu gukunda igihugu no gukunda ibikorwa kandi amashengero ga pastor ari yagaruka akavuga yuko abantu muca baronka amaviza bagende kandi byitwa umugisha w'Imana urashobora kuronka viza ukagenda hanyuma ukazogaruka kubaka igihugu birashoboka nivyo two turakora ariko nibivuga yuko ugiye hanze uba wansi igihugu ariko kandi ushoboye kubikorera ngaha ugatera imbere ngaha ugateza imbere abandi ngaha navyo ntivyari bibi ego ariko kandi unagiye uko ntibagirwe igihugu cawe ça c'est très important ukakironderera abagwizatunga ukibondera bifasha aho kugenda ukakivuga no kugitukisha hanze nabonye benshi babikora ça c'est ariko uragenda ukakiye presente ukakivuga bakagikunda hanyuma bakaza kukiraba Burundi n'igitangaza iki gihugu mperutse muri region ya Bururi Matana Ingozi mu Kirundo ni igihugu cy'igitangaza tufise igihugu kiravye mengo ni muri Swiss iyo rero twohaguruka nk'abarundi tukakirondera abagifasha abagishigikira tukaraba vision ya president fils ni igihugu tukabaje inyuma nukuri kwa Mungu igihugu coja kure kandi coshika kure kumuri imbere ko ngaruka kubaza bijanye n'igihugu kukibona ego uyu munsi urona hariho abajene bagize imisi bari hanze ushize haravuzwe abaskuti bagiye muri Corée du Sud baranyika haravuzwe abajene bagiye mu bo nabo baranyika bijya kuri wewe bitanga isura bitanga isura mbi igihugu ariko kandi ndabumva kuko hari igihe baraba bakabona nta hejo habo muri iki gihugu nta hejo habo muri Afrika ariko kandi nizera ko abo bagiye atari ko banki igihugu gusa bagerageza kuronderaho bwoca kugira ngo bazoze gufasha igihugu ariko gutanga isura hoho abari hari yavuga ati abarundi ugasanga si biza cyane ariko de ma part ndabakomprena kuko barifuza gutera imbere voilà nico nabivuga byogenda gute kugira ngo donc nk'umurundi wese yumva akwiye kuba nka Gasore yumva akwiye kuba nka Ndadaye yumva akwiye gukora igishoboka cyose Burundi bugira icyo d'abord leta irafite mu ruhare kumobiliza kwigisha merutse kumva president Ntibantunganya avuga mu jambo y'igitangaza numva no mubwira ni nyakubaho gira programme uje kuri université uje kuma lycée yose umobilize noyau de gens ubigisha bigisha abandi uyo wumva president Neva uko avuga wumva ari umugabo yiteguye no kwitangira igihugu ciwe ibi byose bivuga ngo turafise igikorwa twokora twokwigisha abantu bakigishwa hanyuma abantu nabo bagatangura kumobiliza abantu bakakunda igihugu ico gihe rero bagikunda uzokwiyumvira kugenda bavuga mu kirundi ngo akanyoni katagurutse nikabomenya uyo bweze bivuga ngo wogenda ukiga iby'abantu ukagaruka ukavyinvestisa ngaha c'est possible ariko no kubanza gukunda igihugu no kucitangira abantu bagiye ntibagaruka baragaruka je sinagaruka sindaha baragaruka ni benshi baraha ni benshi uherutse kugira mission yaba diaspora bagaruka ku investisa ngaha bariho ego so bikwereka ngo bariho baragenda bagasuma bagasuma ubwenge hari umuperezida wo muri aka karere yigeze kugirisha inama abo mu muryango wiwe cyangwa mu bwoko bwabo cyangwa mu gihugu ciwe hari aravuga ngo yakoresha amajambo ngo uwahashe uwasumye ubwenge uwasumye amafaranga turamukeneye nagaruke yinvestise iwabo nivyo twifuza kubwira abantu bose muri hanze mugaruke mwinvestise iwanyu c'est ça le point
kuko uragenda ugasuma ugataha ega ngo amaherezo y'inzu y'amaguru ngo ni mu nzu siko bavuga gutya amaherezo y'inzira ni muhira wowe igitangaza hariya ariko uvuga ati ndafise iwacu muri Norvege kanu gatoyi hariho abarundi bishize hamwe kugira ngo bigishe abana babo bavukiye hariya akaranga babigisha gutamba babigisha ikirundi ivyo bivuga iki bivuga ngo bako barinvesta mu bana babo kugira ngo baze bamenye ngo dufise iwacu tuzotaha cyane gose kiryo nitaka abavyeyi bashaka kuzopfira hanze turiko turakura abana bakamenya ngo turafise aho tuva bavuga ikirundi ni bamwe abarundi bose ni bamwe niko bigisha abo bana bikwereka ngo rero barategura abana kuzoza mu myaka iri imbere nibashaka nibanaza muri iki gihugu nzogusha contact nabo mugira ama interview nkabo c'est très important do bariho kandi bakunda igihugu gusa bagiye gusuma voilà donc uyu munsi umurundi donc ari hanze niko ushobora kuba nko ambassadeur w'igihugu ciwe no ku represent igihugu nabivuze ni kubanza gukunda igihugu hanyuma ntugikritike ntugitukishe hanze kuko ibihugu byose bafite faiblesse yabyo naho uyobona amakosa mu gihugu iwawe ntayavuga hari mbega ndakubwira iyo ubona amakosa y'iwanyu ura expose wibaza ko iwanyu mu nzu ya so na nyoko hata amakosa arimwo none kubera ko utabisohora c'est ça l'image nta gituma rero yo kujya kuvuga ibi by'igihugu present ibyiza by'igihugu turafise ibyiza byinshi by'igihugu hari umupastor ngaha anye meretse kuganira nawe yanditse igitabo kivuga ngo ibintu ijana byo tumukunda igihugu araha kandi iyo cyangwa ibyo tumugendera igihugu ariho ndamuzi twaraganiriye rero bikwereka ngo hari abantu bafite umutima wo gukorera Imana mu gihugu cyabo abo rero bose bari hariya hariho bitwa ko bacanka bakivuga nabi abo barakomerekejwe na byinshi utote bako ariko nabonye suko bacanka nuko utamenya uko babigenza gusa nuko babivuga ariko kandi bariho bakunda igihugu cyane gose uramutse usubiye nko mu gihugu cya Norvege yego nzosubirayo umuzungu wawe w'umubanyi aramutse akugusabye ishusho y'u Burundi ni igitangaza d'abord icyo gitabo cyo mu nshinga ntaye azokima nzogitwara objectif ni ukwereka abantu igihugu cyacu uko kimeze ko ari cyo kimwe n'ibindi byose ni question de temps gusa aho abanyagihugu abategetsi bariko baragerageza kugira ngo bacubake nkuko bikwiriye yego rero ndagipresenta nkabereka abantu Uburundi n'ubu d'abord je commence par mes enfants rabaho muva naha rabiko ibiriho raba arazi yuko dufise Tanganyika dufise imisozi uragenda ukabona ingazi n'igitangazo ukabona ubwatsi tout est vert dufise saison zibiri pratiquement ngahanye urabona ko hari byinshi cyane byambe ukunda kubatera iburaya ngaha par exemple donc dufise abantu babagwa neza mu Burundi hage niyumviye mbere tuba dupfiki abarundi bose ils sont gentils muri bikafise murapartage bikwereka ngo turafise umutima ni question gusa yo kwigisha abantu bakamenya bagatera imbere bakiteza imbere yego aho Burundi ejo bwari buri ejo haheze si uyu munsi yego uyu munsi iyo uravye organisation y'igihugu iyo uravye nibaza ko ivy'igihugu bimwe mu bihugu bikugiye yego iyo uravye ivyo umukuru w'igihugu president Ndayishimiye arakora abantu muri hanze mubona president Ndayishimiye c'est un don ni don Imana yahaye igihugu hamwe abakristo musengera hama Imana ikamuha kuramba ikamwongera na manda nyinshi zishoboka kugira ngo akomeze gukora ibyo akora umugabo yubahuka guhagarika ibintu kuvuga monami n'igitangaza ariko arakora ibikorwa byiza gusa arakeneye keep strong ifise umutima nk'uyu numva no mbaza ni nyakubahwa ni nutaba kuri pouvoir bizogenda gute uri kurategura bigenda gute no kugira afise umutima wo gukunda igihugu kandi ukurikiye neza uko ari perezida gusa n'imbere akina ministre wabona ko ariko bikogwa by'iterambere kandi agateza imbere abandi rero nibaza ko hamwe tumushigikira
yoshikana kuri igihugu ego cyane rwose sinzi ko nsubije ibyo mbajije ariko ndashima Imana ku buzima bwiwe ego vraiment uyu munsi uruhara dufate rwa diaspora mwebwe muri hanze ego dukwiye kubitirana y'igihugu igihe n'ubu nifuza ko abategetsi bacu bo mu Burundi nka perezida yoza aramobiliza akamanuka nk'iburayi akamobiliza diaspora akazigisha hanyuma ibibarimwo ivyo biyumvira bitari vyo akabakundisha igihugu akabibutsa igihugu ndakubwije ukuri ko diaspora yokora vyinshi cyane muri igihugu cyacu ariko icyo dukene ni iki nuko turonka abarongozi nka perezida aza akagira nk'abinyo byo mu Rwanda bakora Burundi Day akaza tukamobiliza abantu akigisha abanyagihugu akabwira abantu baraza abarundi hari abarundi benshi special muri Sweden muri Norvege hari abarundi bashitse imbere biza amashuri bifuza gukorera igihugu ariko bakeneye juste encouragement y'abarongozi bref nibaza ko bishoboka tugize abantu bashobora guhaguruka kandi bagashigikira abari hanze nabo bakaza gukora birashoboka ego okay rero mu gihugu cya Norvege kutahazi ego watubwira gute ni igihugu kiri muri Scandinavie kiri hafi ya Sweden kiri hafi ya Denmark kimeze gute ni igihugu kimeze gute ni igihugu cyiza kirimo hafi abantu miliyoni 6 cyane rwose ni igihugu cy'abakozi n'abantu bakora kandi b'abapatriote bakunda igihugu cyabo ego bagikorera mu buryo extraordinaire hanyuma tufise systeme y'umwami tugena premier ministre hariya haracyari umwami cyane rwose ariko adafise autorité nini ariko premier ministre niwe ahitamo wa mbere niwe ahitamo abaministre hanyuma none igihugu cyiza igihugu cy'imisozi ni nk'Uburundi ikigizwe gusa dufise imisozi y'amaroshe ariko ni igihugu cyiza cyo gutemberamo cyiza vraiment yego uravye organisation yaho uburyo abagwiza tunga bakorana n'igihugu uburyo inzego zikorana akajambo kanyuma ko ni wobwira Burundi burya organisation ko abanyagwiza tunga bakora ibihugu ni bimwe gusa difference ni patriotisme n'abantu bakora kugira ngo igihugu gitere imbere atari aba individu si abantu bakora biteza imbere gusa ahubwo abantu bakora bateza imbere n'abandi rero organisation ni presque zimwe ni presque demokrasi ni imwe hariya gusa iyo tujya gutora ntidutora umuntu dutora parti politique mu mugambo ugatora uzowutwara niyo difference ariko barakunda igihugu cyabo c'est la seule différence hanyuma abantu bagatanga amakori nta corruption iriho mu isi ni imwe ntihabura corruption ariko ni ibintu bagwanje cyane voilà donc uyu munsi aha mu Burundi yego wowe ubwira ati hanura yego cyangwa utanga impanuro yego icyo kubwira Burundi buca butera imbere ni byinshi ariko wibuke ibyo twatanguriye ko no kwigisha abanyagihugu gukunda igihugu no gukura amaboko mu mpuzu no gukora ego hanyuma ibisigaye ni kubahiriza itegeko la loi doit être obéie kandi bataraba ngo ujye niba akwiye kubikora ujye niba akwiye kubahiriza iyo tegeko uwo ari we wese ubukoze ikosa agahanwa kugira ngo n'abandi babirabire ko bakurikira itegeko niryo rituma rega umwana w'umuntu hatari itegeko araba désorienté kuri byo ashaka na hariya nuko musi yahera narigeze ko viola fer rouge umwana wanje mbyara niba anyibwiriye ngo papa hamagara police uyibwiye ko wafiye fer rouge tu te rends compte ntabwo abikora gute ndacyafise mentalite yo ngaha ni ukwereka ngo hari ibintu hari ibintu ntarengwa rero iki gihugu nicyo dukeneye
ivyo rero bizosaba ko perezida na ekipe yiwe babigarukako cyane bakigisha abanyagihugu bikaba automatique mu bantu ariko biracafise urugendo rurerure ndabibona ngaha intwaye ukabona ni desordre nyinshi ariko kandi afise ndizera ko bizohinduka kuko Burundi bafise abagabo baburongoye bifuza ko ibintu bitera imbere nuko gusa kumbura atari benshi ariko bariho. Voilà. Pastor, nubwo twakuvugije kuri patriotisme ucotuma kuvyo ko Burundi bwatera imbere. Yego. Ko usanzwe uri pastor. Yego. Reka tuvuge gato kubijanye n'amashengero. Uruhara rw'amashengero mu iterambere ry'igihugu muri mu gukunda igihugu uruhara rw'amashengero muri Ancien Testament umwami yarafora umuheto. Umukozi w'Imana umuprofete akamuja inyuma akamufasha korienta aharasa. Iyo ni image y'ishengero yari rikwiye guhagarara kugira ngo rifashe abarotwara iki gihugu kugira ngo barongore igihugu neza. Image y'ishengero urayibona ko ari image mu gihugu. Ishengero riri faible n'igihugu kiraba faible. Ariko ishengero baye fort kugira abakozi y'Imana batiraba gusa baraba abandi. Ivyo bizotuma abo bantu mu ishengero nibo bakoreye ega nibo baja mu gihugu bagakora. Ariko malheureusement c'est le contraire. Aziko rero nibaza ko ari kintu abapasteur bakwiye guhagurukira bakacigisha d'abord bakabanza kwigisha ubwabo kuko ntawe nteyibuye barantunga ariko ivyo tubonesha amaso nivyo twumva ntibiteye igomwe gose. Nico gituma harakwiye kuba inyigisho z'abapasteur spécialement bakakunda igihugu bagakunda oya pas nécessairement zitanzwe n'abantu Imana yahagurutsa hirya no hino ibaho uburyo kugira ngo bahuze abantu babigisha abakozi Imana bigishwe kutikunda gusa bakunde n'abandi hanyuma igihugu biratemba nk'uruzi. Ego umutwunyetsa akantu kanaka ngenda kubajije ego nta kibazo niho ndi uba muri Norvege ni yuko muri kiri developer kandi kirimo abakristo cyane gose wajaje kigendera ku ntwaro ya cami oya kigenda muri demokrasi à leur façon mu buryo bwabo atari ubwo tumenyereye ariko kandi barubahiriza itegeko nico je nkundira kya gihugu. Yego bon iyo kuraba inyifato z'abatwara igihugu yego zitandukanye gute n'izabo ngaha ni tugaruka kuri rya jambo twatangurira ko rya patriotisme. Umwana hari yavuka yigishwa gukunda igihugu agakura akavyonka agakura agakunda igihugu nico gituma izo nyigisho zica mu mashuri zica mu ni fondation bashizeko mu mashuri muri crèche muri primaire mu bavyeyi ugasanga umwana akunda igihugu ari prêt yo kucitangira. Ama example menshi no kubona ugasanga umuntu niyo utakantu hasi uragira isoni kuko barakura bakumigo mengo nturuwaho. So hari ibintu rero umuntu yovuga vyinshi ariko mu ijambo rimwe bakunda igihugu cyabo kandi bakagikorera kandi bakaba prêt yo kucitangira nico nifuriza abarundi. Merci beaucoup. Murakoze cyane nako badukurikiye ndabakengurukiye bose musangiza kino kiganiro abandi ni kiganiro kiryoshe cyane kandi gikebura abantu cyane twebwe abarundi muri nabo mu Kirundi abanyarwanda urenge n'abandi bashobora gusangiza abandi tubaranye twiga cyane murakoze cyane bari kuna ombi cyane bye bye.